Lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo Sot Recho arong adung Dok Ingti arong amekar Edon Rongpi hem patove ajo me chopidet pusi birta longdun. Kedamtang Aru niphai 7 aningve porphai 7 ra chitim apor malom Dok Ingti arong amekar Bidya Sing Rongpi lapen Lina Teronpi ahem patove menmen me kethurvur ajok hem me chopidetsi krimsimlo. Rong asor lapen ahem asor atum pherangke kahumri dam ahut kepachinidun atengke hem along rihing ame kekarvur pen ajoksi laso ahem me chodetlo. Ahem ahemphu ta abang kave ahut tebok terai rong asor atum thekdun longsi rong isi thurjok pensi me pamepdunlo. Seta halaso ahut anke keder-o ajok hem arlo kedo eson nat ta pajokdun thekthedetlo. Hongno lahai pen abangke dak hem abangke current apot me kecho thekloklo. Amatsi neli ta katponbom dambomlo, rong asor pon hangponbom dambomlo. Ansi neli ta ho dak geng pasu namtuklo. Transformer along geng pasu namtuk pen ako vanglo ke kadokave atum pen cherapsi la hem alang langhe ta dam tong thekdetlo si hem alang mama hem le alang ta roi damlapsi kepanepdunlo. Pen ke hormu abangke penang luksonlo. Bidya Sing Rongpi ke alam ta ave. Lapen Lina Teronpi pen penanso banghini vetsi kedo. Lapen keduk thektik. Alanglitum chongdak chot lapen Lina Teronpi abang han chojordun chot pensi hem chobochebom. Laso ajok non alanglitum banghini ta kematha kesung lapen kaningri pensi donanglo. Athe alanglitum hem kachokimdetji aphan anta ajakong ave. Lasi KAAC Speaker Longki Timung, Borjan VDC Chairman atum lapen anparta KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang atum aphan nangrapvek nangji pusi kachiningri padopon. Chinine nedetlo neli ta jong ke line ap si kesorlo. Line si chodetlo. Patove ajo lo, 7:30 baji pu. Neli bang ta avedetlo he. Theklongledetlo. Kopusonsi aphi ke la kepamepdun long? Mane neli bhai bang, neli chiklepo lo he. La ta ingkan kiri ho inglong pen ko-an le ne chepaduk pen ingkan ri damlo, mane ke so ingkan ri pen nangkele, laso ingkan kechiho he, ingtong pen keho, hodet pen mane ke pu cholanglo, neli amethu nanglanglo, mane ke me de kam thelo, amatsi ingtong la anke rong si kekat kangplong, kekat kangplong si monit aphan kehanglo. La-ansi rong asor si nangraplo ta. Lasi nangrap tha pu ya lo. Nangrap tha pu chot ta kali, nangrapvek tha pu ya lo. Do thai avelo, ke ko neli pinan ta bang ave. Che bang ave tho alam avedet, lapen ke neli ta han chojor chot pensi ani om cho mati. Lasi nangrapvek tha pu ya lo. Lina Teronpi ke anut kaprek kalilo. Alangli ke kachethang klong birik so birik man pu alun kelun abangpi iklo. Alangli Borjan KCS Zone amen pen Karbi Youth Festival along lun lundunsi nong-e anta chepalongdun abangpi lo. Lasi Karbi Cultural Society mate KCS Borjan lapen tiripi atum ta alangliphan ke kacherapdunvek nangji aron dobinonglo. Lasi non alangli kesungpik ahut cherap chetodun asonte mesenji. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.